নমস্কার, আপনি কই আছেন? Ambassa আইছেন? Ma khe bai mi. O, nokba. Mphuo bai mi. Bai mi. Mphuo. 26 tarik. 26 tarik. O, tini le spo phai nai phaila? Ak, bo khe chini Tripura Mothani MLA phaiye, chwngno phaiye naiphaija. Hingke ani khaphango pho ang khakchangye ma tongha kau. Swkang ro re bodoi ma khe MLA rok pha phai? Ehe, keha pho phainai kwrwi, je party ni phongtho keha pho phaiye naiphainai pho kwrwi. Chwngno le, chwng CPM biya, BJP biya, chwngno le Motha ye, chwngno le keha pho gona khenai kwrwi bodoi man le. Tini o khe spo phai? Tini o khe chini MLA Poldangshu sir bung phaiye, chwngno phaiye naiphaijaha. Nini mung khe? Ani mung khe Dharmendra Debbarma. Bo ma para? Bo khe Arun Kumar para. Sir, je tini je nok bai je watwi no bo kotor phai nok bai mane bobo thaio thang visit khaijak hai khe bobo hai visit khaimani bisi nukjak. Tini tabuk to oro phai sokphaijak Deo Reserve o, aboni swkang thangkha Kanchanchora, 82 mile, schools, institutions, nok prai 40, 45 hai nok damage wngkha, hwnkhe tei schools rok bo damage wngkha, abono thangwi visit khai naikha, koyekta jaga tehsil bai bo thangkha, koyekta jaga chini leaders tei institution ni je principal, headmaster borok bai bo thangwi visit khaikha. Sir, bomo hai nukha je belai da mar je baimani rok omo hai belai condition critical rok. Koyekta jaga to belai no condition ekdom worse wngkha, thunderstorm bai khe wngkokmani, damage wngmani, koyekta to pura nok ekdom bai thangbaikha, koyekta nokhung baikha, koyekta ganthi nok baikha, am hai khe kwbangma no destroy wngkha.